tho nang chuning lak long apula pen asula pen karjong kang thira phan ako sim tho no la ben ga ki da dal ga chu pitin The one Kibaralun, Luna number, please. Jakong Amen. Bilitu mahem puji Yesus Kristus hiu cumei le penar nama kang hon le pen karjong kang thir pen kedura pen cakong nang litum kedo be long pedona La penan long cha nini cinghon korte le pen ciratu pini munduli bangket hom pen inud arnam pu a arni kethe si katalon ilitum arnam ke inut pet bonta la inut pet arnam along a person ba bang pu bang ke thom do a thege apo la pen asupo la pen karjong kam the arnam ke la puson na bang pusi ilitum mahem pu Yesus Kristus ilitum amhan ekethan pini bang ke thom pen inut arna katalon katali ahud ilitum ake koi ansu se kithir jiapa la pen la bang ke thom pen inut arna amen pen ilitum kam son suri jam son suri take klemji la pen hempu ekethana son si birta ke me chala ke me ta pache thang si baptisma ki pi chia phan ilitum kabori thek bom chia phan hirju me chu hang lonan pini ilitum ke thau ke jir akarli kang thera hud lai he atuma phan matha pondona arnam ardom pi pondona aprangsi Chris Mavel Teron lapen Bobita Hansipi atum uso chupithebam mo ahud nang le lutang te labang so phan amahang kapithek pimi longjia phan si arnam hirjume ga chuhang la som thak thak si Marshall Terang lapen Rengka NTP alang itum penansota la puson thak thak
hirjume si kachuhang nasi alang li tumapan anam ardom pilona mo uso amahang ketek long pemeji apan hempu le alang tumapan perabduna lapen jeli intipi alang li po lapen alang li bong atum so that pu si lam nang kepili lapen anam nang ardom pitha pu sinang chuningri la si ilitum jeling tipi apo lapen abong atum apar ta anam ardom pipona lapen sojong arong asor sar John Ingling ahem asor sangpi Irene Bepi non puta Naugong Mercy Home Mercy Hospital along si do bom lang alang li itiklak kisu si long lok lo la si alang li keme tu jiapan hempu alang li pan panghonang pu ilitum chuning ri bilonang lapen bidya sin kiling alang li ta sodet kidney kasiksak do pusipu lasi alang li pan hempu panghonra kasu kesu kapin meji apat ilitum chuning ri bilonang adom pipon lonang jula puson si ilitum apang putinta ason kenang jia hirjume do lai he hirjume pini bangket hompen inud arnam akingri ningri lonang ninglak lonang chuhang lonang anam ke kahon parabang ilitum apan injin sosi ilitum apan kenang jia teng hirjume ipiji lano na karbi kam theri ilitum ke thoke jir thek pe meji apan papun do na porning choi lona anam adia chuhang lona nelining kamathapen nili lampen nili kachumathapen lapen nili deng kechuklem klepen nili pa khepar piglo nili chokche detlo nili chokche detlo nili chokche ulo asi nili anam jakong kheparapan lapen nang itum korte injira tumapan pap nang chithanlo ilitum ahem ko anam apan ni ardom pitha pusi meri kam the ke kapanim sober anam apherang ke munit kam the kadogabe lapen nang itum korte injira tumapan nili nang chuning rilo anam jakong thepari litum apan e pangchin so nang e pa be padiara haju jepina chithe gelong jadim e peja pona Amen. Luna number in chorus circle. Ora
Anamari Kamiaba Nagruacho Nalipan Kero Karcho Kandu Kardo Nampino Arna Rede Doan Nampanduna Nampahempu Arna Naulia Nagalti Naulia Nadempu Namlisi Kantuine Pohempu Jesu Christ Arnamaso Poipumpe Naglilo Hempu Jesu Bangkit Ompe Niludarna Kay Keroverna Amen Kero Karcho Kandu Kardo Nampino Arna Rade Doan Nampandugna Nampahempu Arna Ardom Luna O Purnam Jakong Gitibang Hurang Gitibang Kay Parurnam Kay Suryanam Nang Dakpertiyathak Dak Mindarathak Nang Supuwapan Nang Toisi Sot ni Pithanlo Bot ni Pithanlo Lapel Kang Jirapan Nang Toisi Pap ni Pangthirlo Pun ni Pangthirlo Nang Supulapen Karjong Kang Jira Jakong Pen Nang Hilor Nam Binong Ani Binong Pune Pachinilo Nidum Nang Lam Nang Ki Gachithan Pen Nang Kikroy Tipen Nang Kachiki Tipen Bang Kithon Pen Inudar Namapan Ni Pangduk Tekta Ni Pardom Tekta Laso Kardom Laso Kardi Kemo Kai Parwanta Kai Suryanta Musining Piana Musining Purna Nang Lila Pen Karjong Kang Tir Pen Kapang Rababang Pangon Rababang Nidum Hen Puji Sukri Samen Pen Sinang Chuning Rilo Nang Chuning Laklo Aprangsia Kaporhi, Kitana Kitapen Kaporhi, Kitanang Ding Pi Pli Ang Ding Su, Tom Kebra Hinipen, Tom Kebra Plian, Apen Butot, Tom Kebra Serkepen, Pli Kepan. Nanglitum Amahan Tekteaku, Kidam Tang Akai Ateki, Arnam Bertiatak Munid Monorapan, Kapin Chong Kapin Ticheng Akayapan, Le Matha Damtha. Suneng Perti ki Jud an Mathadam clear tha. Apuson akam kiti aprang akayang bong doloma. Lapuson alam aprang ka julong doloma. Me ade ang lumpen arnam alam nang kaning ji nang litum ka julong asan thot. Kar julong pen kireng bomlang atum aprang penta komane akei doma. Nanglitum ahempu arnam nanglitum apan ha Egypt nang kiklem piason kamang hu meme komane arnam akei kaprek atum ang bong pen rat ingvaisi amethang arat ka pinchong abang duma. Alangli nanglitum amek ang den amatsi kang tang kang sak apen jakong orang kithi jibiklang lo. Alangli avura krem ing torlo ron mai pedulo. Ason kamang humimi akam lapen ahira sang kidu ang te piklang lo. Lapen ason kapirimi mi akamta pidulo.
lasi labang sualang ning jibitu ting ni dadri seneng long le arnam ke hempu hello arnam ka preke avelo neli pini nangli tuma phan nangke than alangli ki bia rona tang lapan ahukum ahora an roi petu an ke nangli tum lapan nangli tum asu atum anta nangli tuma hempu arnam nangli tuma phan nangke pek ji ahavar angbong aprana mui ki mepen ke du long ajir dingpo laki hempu alam long arnam pani Bible alone parut trokra grepo 615. Arnam nang lineli hempu nang liwanjilo eli pampedeli kajo nang liwanjitulo kekring ang along liason ning ineli karjo arnam nang lineli hempu nang liwanjikilo nang likang hon ben kan jinso laan ador keso nang lipana ringne lunde kai kinang roverdi nang rojine liretikan nang liman peteji nang likang hon ben kan jinso laan ador kisu. Kaporhi hini abang. Roma sorafan Paul kitab akidopan kaporhi. Ang deng bi krenirket ang deng so kre plipen kre troksi analam. Pima arnama karjong ke Japon long atum an ke arnama somarlo. Pima kapereto nangji apan ban kaceplang inang akarjong le ilitum kelong kali arnama somar kaceplang ilong akarjong si kelong lasi ilitum aba atheke opo po kekhang ilo ilitum ke arnama somar lopo karjong mamatsi ilitum akarjong pen haki chodonlo asomarlo tangte kachapagem pulang ji atumlo atheke arnam aki kachapagem pulang ji lapen crispen kachapagem pulang rabji atumlo Bonda mo alagli pen ada katur kelong rab ji apan ile tu malagli pen sum rab nangji
hempu anam lo Arnam upon Jubilang. Hallelujah, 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 Matthew kitawting hempu Jisu abirta kimi pen kapori. Hempu nang lidag nang litur pitina. Anke asang ho bangkri isi atum Jisu walang litumapan kapedam toy Galilea havar ang long damlo. Alang litum Jisu apan teklong si alang lipan ing duglo. Bonta ajahar atum ke kroy hoy lang. Jisu walang litumapan pulo. Sining atak lapen pirthi atak kadok kavi achakong ta nilipan ni pitang lo. La apot si nang litum damra kadok kavi ajada tumapan apo lapen aso lapen karjong kang tiramen pen baptisma pira nili sangho pachiplang non nili nang litumapan nang kithan tekang alam an kapikroy chiapan alang litumapan thandam non mo pirthe ki jud ani anta nili nang litumalong kai kita nang dodun vergi hempu abirta kimelo Ang lipanan nula hempu Jose Grace. nili jingon kortela pening jiritu pini bang kethom pen inut arnam arni kethe ilitum katalon katalia hut hempu anong athang pethe luna ilitum arnam ke akaprek e akhey atum jati jabor atum kalitang te adhrom atum arnam son kali ilitum arnam ke jakong kethe par horang kethe par bang lapen ilitum apan ikang hon parpik abah atheke ilitum munit atum ahud isi papangkang kedo nang kokahut iiday ni ilitum apan ikeber thi pahut ilitum arnam kang hon parpik abang ilitum apan nang chemathasi ilitum apan pap ajakong pen iiday ni ajakong pen ikapijok chiapan hempu Jesu Christ pirthi evang pilo ili tumapap ing hor pilo ili tumapap adai areng itu pilo avia pig chipibula lapuson si alangli ili tumapan kisung kelak nang chichak pipen thengbar panathak kithipen lapen nang kireng tupen ili tumapan arna masumar ipiman tula kasi pini ani ilitum ke jokroy pen jokvan pen
la pen mo ni siar ni sining mo jo long ji sining mo ajo che pahen pu dam long po pu aning ke che the pen si ilitum ani ta ekai che pe jang thek lo la si donatum che hok lo na athike hok lo bini ke ilitum arnam arni ke the binong lo ilitum ahem pu Jesu Christ amethang mamat si ilitum apan arnam ke inut pet bonta abang pu bang ke thom do pu alam ek than athike mathakha non het ilitung ka porhi bible ang kung along alang li methang mamat si nang litum damra kado ko via jara tumapan apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen baptisma pira nilisang ho pacheplang non alang li hempu Jesu Christ methang mamat si po do pu e than aso po do atheke alang li methang mamat lo lapen karjong kang thir do puta e than hempu kiti benang reng tu de pi alang li sang ho tumalong nang chiklang hod alang li nang li tumalong ning kang sam pedona karjong kang thir deng non puta ili tumapan e pachini jula son si ili tum bible la phar pur dam lo tangte hempu Jesu Christ ili tumapan apong anam ki nut pek tema te bonzeta abang pu bang thom do pu alam ithan la so alam tensi atheke hempu Jesu Christ anam so warni aso amethang mamat ili tuma muni de tuma phanang ka pachini alam tensi Catholic amonduli hakua hot pen pini ani anta labang so akidip alam labang so kambang humeme alam ili tum kroibom ilitum Trinity kan thir atheke bang ke thom pen inu dar nam alam lucha alam ke chini dam de ba chini un e tema te bon seta hempu me thang ma mat si ilitum aphan ek than alam pina ka pot ilitum kroi la pen monguta la puson si ilitum ke kroi rada tum an ke kroi bombo nasi non pinia sonson ilitum la bang ke thom pen inut arnam atheke ilitum arnam adaka tur ilitum pethe nangpo ko puson lo ilitum alang lidak alang litur ka pethe po mo Paul sango kang thira akido ilitum ka porhiya hot alang lila puson ki pudam alam do arnam asumar ilitum ki anang asumar lo le putang te sininga mojo kachipahen puji atum lo te bon seta anang asumar lo puge chipu bom bonta ilitum jongsi anang asumar aot adur ave anang asumar atum ke klem ke dam nang jia son klem kle dam de anam sumara tung ke kroi nang jia son kroi dum thek the kachi pu ke anam sumar pu bon pu an vet ke pu an chot ke chok che det pu la si ilitum anam sumara tum son si do nang po thak nang po klem nang po dam nang po e kroi nang po chiki nang po an ke ilitum ren dik anam aphan kachakri kachalok bom pen ilitum ning arong pen ikai chipi jang long po lapen muha sining amo ajo ilitum chipayam pu dam long po ilitum aphan hempu Jesu Christ piniani ason ka preg alam ikapachini pon tu tado alama bangel lalo ilitum ke anam sumar lo pot ibaha ke milo pu si ilitum jema tharep nang po atheke
nili pen apar akim me muchot amuni da tum dolan bonta arnam halai hei tumapan ke hangdam bab desi hang hesi nili pansi nang hang paprang lo nili pansi arnam asumar ni piman paprang lo pu las ilitum mathai jemathareb lo na la so hir chume ke long lo ke ibaha ke melo non ilitum ke anama sumar lo apot mo pen ka chithana sonsi anama sumar atum ke claim nang ji akam ilitum chi claim nang po kupi akam doma pini hempu ethan lo anama birta ke me muni de tum ke jok ke long ji abirta ke me pachithang non pu la si don tum ilitum dak birthe du tek mindar du tek ilitum aphan nang apeklem toy akam e lampen punon e kampen punon e ke thega son anpen punon ilitum klem lo nang dam lo nang an ke ilitum e morni siani hempu akengri atheke bang ke thompen inut pet arnam akengri do dun longpo thak dun longpo ilitum non mamata e avura krem angbong si dobong labang so avura krem penapot muni datum sung nang ulo kiti atum ta do ulo kisu det bom lang atum ta do ulo kachiri nang lake juarnil kasi siksak ulo non atum ilitum arnam chardom pi siroy lo nang ilitum abang putin ta labang so avura krem pen kijok ke long dun ji ahir jume hempu ilitum aphan epipina lapel la mo karkli kang thir ke cheng hot nili anam adom pi pomtha pu nang chupu abang pu bang piatum aphan matha damra alang litum kadingri kaninglak pen hempu aphan ka chuhang ahir jume ke long chi aphan anam adom pi dun lo na lai hei atum pen apar akaprek atum ta duulang athege abang pu dinta hir jume ke nangji lasi ilitum hemisi lo pot ilitum abang putin anam sumar lo pot anam chardom pi seroy lo na hempule ilitum apan ipang hone pang jinso na tapi ilitum ke claim kita makam anta hirjume ipiman pina lapen anam adak atur ipapithe i tekna Jesus Christ apan rona Jujapin Ronan Arjab Hurtha Sining atawab Plikebra Troxy apha Sangho atum ake kroy akardom Ardom rapelo na Arnam o jakom tipar Sining long leki tiba bang aphan Lapena lang suku po ikumpeda bang Ilitum ahem pu Jesus Christ aphan Nili kroy lo Karjong kang tira jakom pen Apili ng dosi Meri nimso pen Amahang ng kithe kabang Pontius Pilat ariteng kisum kilak kachicak na mabang Ting parpanathak kisatang lapikititang lapen kipiptang mabang apang nili kroylo Alang li hachom dam lo Itom ng kichokarni Alang li kiti ang bong pen ng reng tulo Alang li hasining chidam lo Lapen alang li pornam jakom tepar ar ingni dam lo Alang li hadapen kiti gereng tumapan Nangkang say chiapan bang tuji Nili karjong kang tirapan Pirtiya dan kitupen amundri kang tirapan Munir kang tiratumpen kachipo Pap adia kilong Eong ng gereng du Lapen jujipin at chitiapan Kroylo Amen Bangkit hompen inud arnam Ani kiti katalon hut Kikroya radatum kachuning ri kachuning lak Kaching hon korte lapen injiratum ilitum bangket hompen inut arnam apan ilitum ake kroy chipiklang lo. Non ilitum bangket hompen inut arnam apan chiki thibra ilitum kenang chia hirjume an johang hur lonan. Mondali ke jatum ateke nitum Pope Francis nitum Bishop Paul na hokha ga bishop atum kurusaratum apen horom kamatha yatum
bang ki company nud arna ma long pen ki take ri la pen jakong horan ki long pen nang mondelia pang hok pet pen ki japon thek jiapan nang phanang juhang lo ho han phun Nituma kardom arjutha o hempu. Christian radatum an la pen along mondelia prosarogatum sarmaratum ni marliatum na pen risonim swatum anta bang ki company nud arna ma phan ki kroi ki thir thip pen nud pet lapen kiring vera arna ma phan haki ki chudun thek jiapan nang phanang juhang lo ho han phun Nituma kardom arjutha o hempu. Kidu kila kisu kiune lapan kisung kiboy kipuatum aradatum bang gitombani nud arna makang hon kachini pen ning kipli long jia phanang phanang juhang lo o hempu Nituma kardom arjutha o hempu. bang gitombani nud arna makang hona lang bang aphan kithan pen si ilitum da arna makang hona ang bong do thekpo ku kachini ji lapan arna makang hona lambang aphan kithan thek jia phan nang phanang juhang lo o hempu Nituma kardom arjutha o hempu. Pini arni anam ni adom pitha punang chuning riatu jet do jesemet ke Krisma wel teron lapen bobita hanse piatum Marshall terang lapen rengka ing tipi atum jeli ing tipi atege apo lapen abong atum kiso pu pot Irene baby si lapen hospital along kito bom abang bida sing kiling lai hei tumaphan lapen kapre tumaphan ta ning chipi damra hempu akang on hang pilona hempu akang jinso hang pilona nitu makardom arjutha o hempu o bangkit hompen inut anam nitum nang sumaratum nitum nang phan nang ke kroi lapen nang kang hon chupik lang lo non nitum nang long nang kachuhang ahir jumi an nitum aphan ni pitha dasu akardom dasu akardi ke nitum hempu Jesu Christ men pensi nang chuning ri nang chuning lak lo Amen. Luna number, Likia bracket home. 43. Im la pen har lung pen pen heli tum na chi u dai lo. Heli ring ario na li na ring mo. Lang inu har lung aro tra ka pen ka bang lu ya so. Hotel pening juri tu mili tu makar ki pornam jakong te para bang pedeng chia pan ardom hurtha And women kiro laban adaga tu laban keji. Ile jom laban alang li mondeli ki jiapan. Alang li labang sakar ki nang lebading teneng manan. Pornam pinchong abang pinchia ba lan itu madan lan itu madi suwa pekara suti pekara kang hon pendeng ta kain su pendeng ta labang suwadan labang suwadi penajok nitum mithang mamadle nang phan nang kachipiadan nang kachipiadi pa chiplang tha lasu kardom lasu kardi kini tu mahem pu Yesu Christ amen pensi nang chuning ri nang chuning lak lo Amen. hempu nang itu malong pedona Apa nang long nang ja? itu maning chirung hurtha Litum hempuana ning churung Ilito lo. hempu na mapan ning chingdog lo na Laki ki make it choga kam lo.
Opo anam jakong kiti bang hurang kiti bang kai paru anam kai surya anam nitum mahem puji Yesus Kristus penajong nitum gedoling tame gedamaling tame nang panang kero jike nang kartu jike nang kang du jike nang kardom jike nitum akam lo piniani piniajo nitum bang ketom peninut anam akiti balam kroi tipsi jiki tipsi chihok pen ring dok pen anong petilo thang petilo nang ginang supo penta karjong kang tir penta ada jingbarapet atur jingbarapet lapen chithe isipet pusi nang nitumapan ni thanlo ni mumlo bang ketom ta jakong isipet horang isipet ada isipet atur isipet lapen hempu inutpet hemthi inutpet arnam inutpet ani inutpet lasi kai paronta kai suryanta nang da kethe ang bong nang tur kethe ang bong nang pan nang pirover nang parchover nang lasi nitu sining nang perang ki tum pen juan ni tanang dak petelo nang tur petelo nang pan kiro lun nang pan karcho lun angri pen lun dun long don pen lun dun lo Number Tom Cap Racket Tom E. Apar Paropira Pressure Cap. Kantir Empu Jagong Tiparana Jagong Tiparana Jagong Tiparana Nangidag nang litu Sining ole plengse Lunon hansong pa Lunon Hosanna Hosanna Lunon Hosanna Hosanna Ay kiyar nam te parapa Lunon Hosanna Hosanna Lunon Hosanna Hosanna Ay kiyar nam te parapa Epuarna men Iwang abangapan Iwang abangapan Iwang abangapan Anong piti Bernam La Pedro Arjuna Lunon hansong pa Lunon Hosanna Hosanna Lunon Hosanna Hosanna Kay hiyar ng tiparapa Lunon Hosanna Hosanna Lunon Hosanna Hosanna Kay hiyar ng tiparapa O hempu nang ikang tira labang binaong lapen kang tiraan na tiri lasiyari nang ikluso ng karjong kang tirpe bang rala nito madan la nito madin nito mahempu Yesu Christ abang lapenavi ne kapachiplang pichiapan ne pang tirpi tapusin itom ng chuning rilo alang lipan ke chor lapen alang ni ningarong klang pen kisung kila kapan na chudeng ahut alang li him enlo lapen ang paning ng chingduglo lapen alang isang ho tumapan PC pulo nang litum kado kabe labang suahim jo enra chunon laki nilibang lo nilila nang litumapan nang chipi depo Napuson taktar siya jo an chutang deda pia lang li harlung enlo na penone pong ng paning ng chindulo. Alang li isang huwag tumapan harlung pisi pulo nang litun kado kabe jo en ralabang soa harlung pen junon laki nili via harlung lo kay ke kido berji alam don kini avilo nili labang soa vi pahaka dia jiapan nang litum la penaki ong amuni na tumapan chipe bu pipo nilipan ni chumatay jiapan la lemnon
Ikroy yakidi balam. Jisu kiti kita alam pacitana Jisu ang wediga Jisu ring tuwaka Iko'y tibigana alam pacitana Ohempu nitum malang nikitila pen ang kering tua pan kamata damahod nitum labang sochit he kilong iya him lapen ke jok kilong iya halung nang hodailo. Nang nitum apan na ino nega pedulong lapen ang pan kam nang eklen pichi apun at chak do pun nega teglong pen nega teng apon nitum nang pan ning nang chingduglo. Nitum krisa o ke chula pen ang vigi chun pen karjong kang tir pen a jok nitum apan isine pa cheplang tapusin nitum chepi bihek pen ang chuning rilo. Ohempu berti adang itu nang monduli apan mata damta. Nitum a Pope Francis, nitum a Bishop Paul, lapen kadoko be kurugula atum pen pen nang monduli apan kang hon kang jinso ke pleng limang kang bong pantha. Mo nang reng tuji pu aning kecit hepen a megi citang nitum a korting jire tumapan, lapen nang kang hon kang jinso ang kang bong ke citang at tumapan mata damta. Alang nitum kadoko be panta nang dak nang turang no deng ta. Nitum nang panang chuning rilo, meri nimso kang tira nama pe yalang lipenan Joseph kang tir, sangho kang tira tum lapen au ve penang paning nang pang samtang amunit kang tir kadogo ve tum pen pen. Nitum paning jinso rabra nang sapo Jesu Christ penajok nitum pan nang long kejudu ne pinamo ju ni pelong dun thala penang panang perulong tanang parchulong ta, nang dak nang papiti long ta nang turang papiti long ta. Alang li pen a jog la pen alang li pen pen la pen alang li long o po ja kong te pan kar jong kang te pen pen momo da ka do ka be da ka tur la pen mana peng anta nang lo Lito mapan ikapidyo ka bang ikithanason purna mapan ka chiki penardom lunan sining at ha ka doon ito mapo Namen pamtiran ng rarabanan, sining at harason tot berkaya kata ng ningka paglenan, pinili na nandiyan, pinili tumapan ita, laban ito mapan ikatsipo tumapan, ito kagaya son tot, ito mapan ikatsipo kota, ito mapan iyata, asad na lang ng rito penang wajah kongpen, ito mapan ikatsipo. Pohempu nitum sininga kareng me sininga kareng daw kalong chia pan lapen nitum apan nga pejo ko bang Jesu Christ ke bang tujia jo ke bang tujia ni apan to bara chulang hud kahingnuan pen nitum apan ni pejo ka kanghon pen nitum akaing bong ningkang sam ni pita nang kanghon kan jinso ke rap pen nitum apan pa pen lapen gisunga solan pen pejo ka pusin nitum nang panang chuning rilo nang chuning laglo Ko bimagal kiyo jitsupin ra jakong lapanada katuran danang lo. O hempu Jesu Christ nilinang ito mapaning kang sam ng tekanglo nilinang ito mapaning kang sam ng pilo pusang ho tumapan kipuaban nilito mapab nilang lira ng limondolia ke kroy lilang ta lapen ng likang hon pen ng likang jinso pen ng lining hangating ng lining hangamang ng limondolia paning kang sampita king kang sampita lapen ng ripedo tektang don pedo tekta ng lihelo kay kikiring lapen pang riyabang pang dona bang Amen. Empuan ingkang sam nang ito malong kay kipido na Laban ang lilong dyan. itum kardom chipi siroilo na Or na mamirisa gaso ng liberty apapon ko dadabang ni tumapahani yung sota. Or na mamirisa gaso ng liberty apapon ko dadabang ni tumapahani yung sota. Or na mamirisa gaso ng liberty apapon ko dadabang ni tumapahani yung sota. lang thala helo na mamirisa kaso lang ipan lang thalang lihelo pulkepap kang hordarabang mirisa kaso kichupilong ipalong tangatum ke abaha kimi atumlo O hempu nang nilihema lo kibangji buke nili orabe nang nilapit tile puchot non anke nili karjong medet po.
Paroi Sira, Tom Gabra Troxy, Guard Jong Ben Sacrament Kang Ter Kideng. O Nili Jisu, the one Sacrament Kang Ter Paralo, Nangli Do belong to Nili Project. Adoga Beson apart Nili Nalipans Kang Hon. Aben Nali Neng Alobang Sonke to see Nili Kari. Bon Tanon Nili Nalipan, Sacrament Kang Ter Benajoke. Nang ding long le Japon, nang li kar jong ban le neng alu bang inon. Nili nang li pa nili neng alu nang ding si nang arbago. La pen nili nang li si japlango. Nang li long pen nili pan li pachika long rino. Amen. Ardom lo na. Upor nam kaon para bang kain so para bang. Nidom nang rolo nang archulo. Nang hilo dakit hiyar nam, matukit hiyar nam. Inut vepen bangkit homar nam, bangkit hompen inut vetar nam. Nidom nang kikroy pen nang chiki pen. Lapen non nidom kiting sakrament pen na jo. Bidi ni pidunta, sore ni pidunta. Pran ni pimitha, mui ni pimitha. Kisu ni pimitha, undi ni pimitha, abur ni pejokunta, prem ni pejokunta. Dasu kardom, dasu kardike. Itu mahempu Yesus Kristus men pensi nang tuning ri nang tuning laglo. Amen. Hempu nang itu malong peduna. Laban ang lilong ta. Nam jakong tepara pula penasula pen karjong kang ter nang itu mapan kai kita hirjume nang pipina. Amen. Kami jume pergi kang ter tang tang lo. Arama pani chingdu lo. Luna number Paro Isira Plikebra Troxy 147. O hempu arna mepo danglike jakom tepa da pirte asudua indugar dom nalipa Indo verbo nalipan bangkitom inudarna Indo verbo nalipan bangkitom inudarna Nang likip tengasonan, langing rong tumon arve. Doar niro nang lipan, nelitum taro kaike. Indo verbo nalipan bangkitom inudarna Indo verbo nalipan bangkitom inudarna Cardom Mary, here to make a long tanabang, and putting along the Smarabonke, and this here to make a long.
Laban ang isupo Jesu tanin Jamaica O Mary kang tira Nam bay ni tum pa pi apan no la ben mu ki na nam ne ro apu la ben so la ben gar zong kang thir apan ga son thon no la ben ngai ki da ga tur bitin apu la ben so la ben gar zong kang thir apan ga son thon la ben ngai ki da ga tur bitin apu la ben so la ben gar zong kang thir apan Apo son thon la ben kai ki da ga tur bitin O Jisua ne ingkang terpar, Mituma pani sota, O Mary Kristan itu mapan kira baban, itu Mituma mapan panam nam ne ler dom kita. Apu lekan asu lekan karzan kan ter, amen pen.